Dab tso na. Ntev ntev li tsis ntua ces nws txiav. Nyuj nyuam tsawb thiab nyuj zas yaj na. Ub, koj xov tooj tuag twg? Thawb kiag thawb na, yog ib thawb thawb na. Hnub no txhua zaus nej tus no yeej nkag los nkag li ne. Rov qab muab rau, rov qab muab rau. Eb kiag na, eb kiag na. Yeej tsis nrau li ko na. Rub a! Muab khiab chaw kiag kiag na. Yuav zoo. Rub ib tug, rub ib tug. Rub ib tug. Na. Tseem yuav nrau na, tab tsis nrau tsis muaj kam nqis tes. Tsis nrau mas fais khiav ncig li yus thiaj tsis nrau yom. Rub na, rub na. Rub mas rub, rub, rub. Saib na, rub ob no. Rub, rub na, rub na. Nrau kiag no na. Nrau kiag qhov peb pom no na. Xyoo cas na. Xyoo cas na. Ob tug kub zoo nkauj ib yam na. Tas qhov laub zog. Ob tug ko mas thiaj loj sib luag. Pom nyuj ntshai. Ua, yog tus ntshai, tus liab tus ntshai kiag na. Tus yeej kiag na, tus ntawm ko nyuj tshiab nyuam qhuav los xwb. Los tshiab na. Saib no xwb na.